Toi, okoi? Kaling. Odokké édémpé ngo, édémpé rodom ako, édémpé kangkanopé luposulai. Longkon dongkubo, longkon dona umbal longédom na. Umbal longédom kangkanopé luposulangkula édémpé exam bipénammé, émna exam bikol lukang dé, exam bikol gíyai komna call, gíyai call komna lukang. Na. Édém ngo aiyé, émna ngo ako katigela, odok édémpé katidak pasot 9ta ne 10ta bojat ai. Odo 9ta ne 10ta bojat bí, ngo okai bai bí, émpé Derubari case lo okaila serious dung émna. Dhemaji medical bomna, odo ngoluk o bílang ngo gíkai. Luto. O bílang ngo gídodom odokké majot do bí, majot bo pídodom Silapathar dugbat dodom bí call dagakoi exam bingapto bomna na. Odok bingapto bom aiyé émna ngo Dhemaji gídak édémpé bai bí medical serious la dugbomda, o ngonné sokké gítokda émna luka dé. Odokké single call iyé komna na. Ké Dhemaji píla, pílak loge loge ajjok dura sudak loge loge bí call doku gípítobo émna na. Odokké ngolukké gípítobo émna ngo ako édé agom idém tatdungkun na no anna, anni dé punna pítok gel okolok gíkan émdun na. Na, na, to. Odo ako bí lusukang, odo ako ludak poisa lagidang né émna dé. Ma ngo poisa lagimang, ngo okosin lagimang, no pundang pítok gel okolok gíkan édémong lusom dun na ngo na. Ké édémpé tanda tanda do ém bí poisa dém lagidang né émdak. Ako ngo mésudu manai ngo wai ka koros dém bí midak ngo bí okolok poisa dém paton émnai. Odokké édémpé ludodom mane bí last dom ludin sukan na, édémpé ajon dém, bí ajon dém rukin toba room no pa iman ager ikolo dubo kan na na. Odo mane ngo pura doubt kawon na, bilaman ngo poisa lagidang na na. Kan nolum agom dém supak lunga biyan na real agom dém na. Odokké édémpé Dhemaji pídodom édémpé call langku luposulangkulai. Édém lutoi wada édém pídodom no kapila iman ager dém gígo minyen émna ngo. Mane angling sala, émpilaman ngo poisa lagidang émna angling sala, aiyé no aiyop dula émgela édém bulum tindang ngo lagimang émgel katito dé. Odokké díng mémunsul dung, erokké díng mémunsul dunggela édémpé aiman ager ko gídodom ngo tu kal dulamang ba notom kal dulamang ai aging ménam dém na. Édémpé lugel ngo direct katigel block luton na. Block lugi agot dokko ba édémpé block kam suda gang kam sumole block kam sudang na. Odokké édémpé ludodom mane édémpé ngo yuma dopé mane bí ngo call sin tokumang bí ajon arum kuli do call gel ngo mokkai dagai ngo luposin tokumang ai émpé ngo time pamal medical lo olop dukti panam pida. Time pamal émpé ngo call iyé komna ngo mokkai na. Odokké édémpé rodom ngo tadde tokubo na édém pisang na na. Rodom are ngo to ko diye si kamang édém ngo komine ngo lukan bí ngo lagidan ma wo na sin to ngo lukamang émna ngo lukan, édémpé ngo mésul dungkun na. Odokké mélo mane real doi dém bí adum ngo call dungkubo dé, émna ma. Noka goটেই call noka loi noka recording mane bím call recording lastত প্ৰমাণ দিনাকৈ। Édémpé recording kamang se kono médang ai ngo tu mépagé komna mémang bí édémpé siye komna ménam ko kamang. Notu bím problem notu bím aipé gema tu bí নিজে ন block কৰা কাৰণে bí নিজে মইছে notu sito komna lumang হয় নাই। Édé ngo tu opposite émang bí ngo sitom nasin lumang, no ngo lagidan ma om nasin lumang ai dé. মানে block dé মানে এনেকুৱা প্ৰেমৰ ক্ষেত্ৰত হয় আৰু মানে কেতিয়াবা আগৰ ফালে block dé মানে যদি আৰু দৈব্য লুকাইছিলা তোমাৰ girlfriend লুকাই মানে চব বস্তু নাই, লোকল কিমান নাই, লোকল কিমান প্ৰায়ভাগ কিন্তু মানে Bíkké dé koboloi gole bíkké nijor ijjot morise dé. Bíkké dé odokké kone dém bík ajon bijon dém balon ngo talleng dungkune, édémpé Ruksin gímang, Pasighat gíka, édémpé okai Boikunth Boro bok ko ako, Simen Chapori bokke, okolokke ko ako karbom na, ko anni délang, kone anni dé gíka émna na. Édémpé kobor dém bí ludung kuna kone dok recording dung nolum ngo malik biyan na. Odokké édémpé ludodom mane ako ngo lul matak Boikunth Boro bok ko dém mane okkai muloi ajjok gídon sunam, édémpé gígodon sunam, lupo sunam, okkai muloi nom ngo direct ngo pagiku okko sinam mang émna na. Aro agom dém nolum lusudung dé. 2-3 mah pasot ngo ko ere supak ké sine kone dai. To Boro bok ko dém agé lua suka. Odo ko bím ngo warning bil matai. Luto baru. Émdodém supak bí appí démpé okai tokuma, olopésin lugu tokuma, olopésin lugu tokuma, aru idollong mane isupénam bikang bí na. Supak sobe মানুহে কয় মোৰ ভুল বুলি। Ba bro, nom okumrarok problem bilang né, nom séko ba okumrak tani nom tadang né, édémpé bulu gírato tani ponero gírak tani né phone morang né, nom édémpé kapil lukané lumané na, nom কিবা এটা nom attack কৰিছে নেকি bulu? Ponedo érang solop okkomsin okai mana বাৰু, এনেকা case দিছে বাৰু মোৰ কাৰণে হ'ল বুলি। All detail lungabai bito bongai. Édém opan okai dé case di কাৰণে. Odokké bro, nok dolu dé okolon? Ngok dolu dé Junkareng Junbor émda. Junkareng Junbor. Junbor. Bro, rokos ngo call dun. Tapi daga. Ngo call dun, dun nai, okolai duné? Supak ngo okumíl dung. Okumíl dung, isa, problem sin oko gamangai.